Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tuˬ awˬ ceuˬ k'oˆ piˇ ve, maˇ chehˇ tuˬ ceh nawˬ shaˉ hkiˆ ca k'awꞈ maˍ piˇ k'oˆ ve. Hk'e te yawˇ kaꞈ k'ai leh Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma ga laˇ peuˬ ve awˬ lawn Deˍkaˍpawˇliˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ hteꞈ ca k'awꞈ maˍ piˇ pa taw, chaw hk'a peu-eˬ a yaˇ ve. Chi hpaˇ teˇ nyi geh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, neˇ teˇ pawˆ yawˇ geh k'awꞈ geh a laˇ. Maˇ geh-oˬ, peˬ paˇ la a shaꞈ lehˬ, sho caˆ shaw kawˍ hpeh tcuh kaꞈ yawˇ awˇ cheꞈ g'a. Yaꞈ nyi sho caˆ shaw kawˍ te leh, lehˬ ngaˬ hui haꞈ caˉ daꞈ ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ lehˬ, yaꞈ nyi kaˇ chehˇ ve leh suhˉ htaˇ piˍ tawˍ a shaw teˇ hpaˍ kaꞈ nuˇ hpawˇ awˬ suhˍ naˉ k'awꞈ k'oꞈ leh k'awꞈ dawˬ law ceˇ. Yaꞈ nyi sho caˆ sho kawˍ hk'aˬ ma teˇ htaˇ hpeh te g'a. Lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ ceh ceh, maˇ yonˍ ceh ceh, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ te maˇ daꞈ maˇ heˆ daꞈ ve, lehˬ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma co ha caˉ daꞈ leh yawˇ hui peˬ pa g'a ve, hpeh tiˍ maˇ g'a ve teˇ maˬ. Yaꞈ nyi nawˬ yaˇ paˍ ve awˬ liˇ hk'a te leh jawꞈ hpehˇ g'a ve, lehˬ maˍ piˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma co ha caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ piˇ tuˬ ve maˇ g'a ceh ceh k'o, haiˬ chehˇ tuˬ shiˍ ve. Ca la awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'oˆ maˍ piˇ ve, shaˍ tiꞈ piˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yaˇ paˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ na hpuˇ daꞈ teˇ htaˇ kaꞈ k'o, nawˬ taˇ te k'oˆ kaꞈ, nawˬ te k'oˆ a yawˇ te tuˬ maˇ heˆ. A shaꞈ teꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a la htaˇ, chi a pa chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ leh paw daꞈ ve teˇ htaˇ, a shaꞈ paw htaˇ k'awꞈ piˍ hk'aˇ suh awˬ hk'aw lo venˇbaˆ awˬ hk'aw lo hpeh tcuh taˍ hk'aw lo maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ gaˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ na chehˇ naˉ, yaꞈ nyi nawˬ a shaꞈ teꞈ k'o nawˬ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o naˉ, iˉ kaˆ kaꞈ tuˬ-oˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ venˇbaˆ te k'awꞈ pyawˬ chehˇ sheˍ laˇ. Lehˬ, maˇ heˆ leh, nawˬ G'uiˬsha yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o a shaꞈ teꞈ leh nawˬ venˇbaˆ te paw htaˇ hk'e le, te nyi kaꞈ maˇ hpehꞈ laˇ. Lehˬ te maˇ g'a laˇ. Paw htaˇ venˇbaˆ te leh ngaˬ hui ha lehˬ chehˇ kaꞈ chi hk'e venˇbaˆ te leh, ngaˬ hui te ve k'o leh G'uiˬsha lo maˇ cawˇ teˇ ceuˬ te lawˇ gaˬ, paw htaˇ hk'e ha lehˬ teˇ ceuˬ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ leh, nawˬ ve co ha awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hpuˇ daꞈ sheˍ leh maˇ g'a sheˍ pa taw le. Chi aꞈ kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ ve maˇ cawˬ. Chi aꞈ hk'e maˇ le. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ te chehˇ ve venˇbaˆ hpehꞈ ve. Awˬ viˉ hk'aw chi a pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui chi kehˉ kawˆ tuˬ uiˍ ve maˇ cawˬ le, venˇbaˆ. Chi a pa taw tehꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ leh meuˇ Yeˍraˍmiˆ ka naˉ ve 33, ehˉ shehˆ teˇ maˬ te la ve chi hk'a leh bon hkawˇ maˬ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ shu yuˬ k'o a chi kehˉ leuˉ leh k'oˆ a ve cawˬ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-o ce, ngaˬ k'awꞈ yaw k'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ, tcuh laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chi taˇ kuˬ k'oˆ ve, awˬ lawn teꞈ chehˇ G'uiˬsha pa taw nyi nawˬ nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ k'o yaꞈ nyi peˬ pa gaˇ ve paw htaˇ hk'e ve tiˉ ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te leh nawˬ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh hpehꞈ chehˇ teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, kuˬ a nyi k'oˆ ve G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ, aˉ lawˬ lawˬ nawˬ k'o paw htaˇ maˇ hpuˇ jaw ve maˇ mawˬ jaw ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ve pa haˉ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh, lehˬ yawˇ nawˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve aˉ lawˬ lawˬ shaˉ hkiˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ kuˬ ve teˇ hpaˍ le, awˬ lawn k'o ngaˬ hui maˇ ve ศาสนา teˇ hpaˍ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ ngaˬ hui k'oˆ hk'e htaˇ hpehꞈ tcuh. Awˬ tehˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw te la leh kuˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ tehˬ leh pa la chaw teˇ hpaˍ lehˬ venˇbaˆ k'o ha lehˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Saˍkehˇ hk'a shuˍ, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpuˇ daꞈ lawˬ la htaˇ, yawˇ te chehˇ ve g'awˇ hpaˇ uiˍ ve sheˉ lai teˇ hpaˍ k'o yawˇ ha lehˬ maˇ g'a-oˬ. Lehˬ yawˇ teˇ pawˆ tiˉ pa la teˇ htaˇ shu awˬ bon k'awꞈ te piˇ g'a ve hpehꞈ la ve. Chi a lawn yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ tehˬ na peˬ pa laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ la htaˇ, awˬ tehˬ na peˬ pa ve a shaꞈ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ raˬ hkaˆ hk'a shuˍ ve meh maˍ laˇ. Lehˬ hk'e ngaˬ hui Lawˇtaˍ leh yaˇ miˇ awˬ yaꞈ la kawˆ paˆ awˬ ceuˬ hk'a g'uiˬ htaˇ hk'e ve, awˬ kaˍ lo k'oˆ tuˬ maˇ jaˇ shaˍ teꞈ k'o ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, anˇ tuˬ uiˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve lehˬ, anˇ tuˬ uiˍ jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ g'aˇ cawˬ yaꞈ nyi yawˇ ve awˬ bon te leh, chi teˇ maˬ cawˬ nawˬ te chehˇ ve baˆ kehˉ kuiˬ leh nawˬ peˬ pa laˇ tuˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh lehˬ na g'a k'awꞈ henˇ tuˬ ve caꞈ caˉ daꞈ leh hpehꞈ la tuˬ caˉ daꞈ leh teˇ le k'oˆ G'uiˬsha bon caˉ leh naꞈ piˇ-oˬ leh teˇ geh bon lawˬ. Paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha bon ve bon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, teˇ ceuˬ le kaꞈ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui hpehꞈ la. Ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o maˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ k'o naˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon hpehꞈ leh, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ maˇ leuˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ bon g'a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ hk'a shuˍ, yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ shiˍ shehˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ puiˉ tuˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'o, g'aˇ ve nyi ma, Awˬ ha hpu ve a miˍ ngaˬ hui hk'aw teˇ g'aˇ peꞈ la leh a shaꞈ teꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha teˇ ve nyi ma htaꞈ kanˉ te g'uiˬ sha leh la, Yeˍsuˆ ve htaꞈ cuˇ